Pa piše Made in Jugoslavija. Možda nagađaš ti ovdje, pusti se tamo. Dane, a što ne se stavi kočice, Dane? Pa ne, nisu isto, nisu Ti ravnomerno da stane ovo, naštelovane. šta je dobro? Bolje ovako jedno, lakše jedno. Ćemo da ga palimo, jer ti teško držiš. Pa teško, ali... Dobar, ja ću da ti pustim ono, skloni jednu i drugu.